Nitou Industries, enn parmi bann pionie dan fabrikasion de plizier itilite an aluminium. Li existe depi 1983 e finn bien agrandi depi. Nitou Industries touzour an expansion e pe bizin travayer dan plizier departman. Seswar, nou akeyir so direkter e osi enn anplwaye ki kont boukou lane servis dan sa lizinn la. Shakil Nitou, ou direkter se Nitou Industries and Company Limited. Eski ou kapav dir nou bann telespektater le debi de Nitou Industries e kouma sa konpagni la finn progrese ofil dezane? Alor, lakonpagni Nitou Industries finn inkorpore an 1983 e aktielman, je suis directeur e mo ansam avek mo frer, li osi direkter. E mwa, se la deziem zenerasion. Alor, kan nou pe koz la premie zenerasion, se mo papa avek so bann frer. E lakonpagni Nitou Industries, nou ti koumanse avek 15 travayer, savedir nou pe koz omwin kapav enn 30 an de sela, nou ti koumanse a Ail Dorée, Port-Louis. E petet 15 travayer, nou ti koumanse avek bann sez an bwa, e nou ti koumanse avek bann sez an metal. Nou ti gagn bann kontra sinema, e nou ti gagn bann kontra individiel osi. Me ofil dezane, nou inove. Lerla, ansam avek tou le frer de Nitou, e nou bouze, nou gagn loportinite, nou pran enn ti terin a Coromandel. E vwala, se a Coromandel ki lerla nou koumans evolie plis dan bann departman. Kan nou pe dir bann departman, nou pe koz inpe kote bann heavy duty metal, savedir nou pe dir bann metal gates, bann garage doors, e bann akordeon, security grills, tou sa ki afer avek home security. E alor, lakonpagni Nitou Industries, nou emerge dan enn sekter metalerzi. Savedir tou bann klian e bann gro proze ki afer avek metal, ranforsisman, kofor, se sa Nitou Industries inn fer so nom. Alor, mintnan, ofil dezane, nou evolie avek 75 personn anplwaye, ke se swa administrasion, e ouvriye, mindev. E zordi, nou retrouv nou an 2022 avek 150 anplwaye. Nitou Industries, lefe ki nou enn konpagni renome, nou bizin gard enn dosie, ke se swa kote administratif e kote nou bann travayer dan latelie. Savedir, kouma nou dir, primary, secondary. E dan le sekter primary, nou ena bann, savedir bann ouvriye metalik, e nou ena bann mindev ki nou bizin pou al fer fiksasion, bann helper, kouma nou dir. Alor, dan kote primary, nou dir departman akordeon, nou bizin, ke se swa om ou fam, e nou donn loportinite ou fam osi, parski nou ena bann travay ki ase leze, bann montaz, rive pop, persaz, tousala, ki zordi nou bien inove, parski tou bann zafer vinn a air, non, pnematik. Alor, se enn zafer ki bien leze, bann madam mem kapav fer. Me kote bann mindev, bann zenn, nou gagn bann zanfan ki sorti IVTB. Alor, nou donn zot fasilite pou sa expertiz ki nou finn gagn dan IVTB la, zot vinn reprodwir li isi, anmemtan zot gagn experyans. Zot gagn experyans ofil dezane, zot vinn ouvriye, ouvriye metalik. Demin, petet, zot kapav vinn foreman. Apre, zot kapav vinn rant dan ladministrasion. Me se tousala, nou ouver laport a tou sa bann personn la. Ena bann personn ki ena zis Form 5, ena zis Form 3, e ena pena ditou, ena zis Form 1. Me ki nou fer lerla? Nou dir zot swazir zot travay kot zot santi zot pli alez. Le premie zour, nou pa mem fer enn interview, nou dir zot al dan latelie, zwenn foreman la, gete ki travay ki konvenir ou, dan ki konfor pou ou. Si ou pe kontan dan akordeon, ou kontan pou fer plastifikasion, nek ramas bann akordeon la, nek met plastik, sa konvenir ou, ok. Savedir nou premie zafer, se fer zenn la kontan so lanvironnman. Fer sa bann foreman la abitie li dan sa, ankadre li, ankadre li dan sa lanvironnman la. Lefe ki li'nn konpran sa, li'nn fini kontan travay la, tigit, tigit, bann la pou donn li enn ti koudme perse. Se la mem ki li koumanse la, li koumanse avek bann erer. Me boukou dimoun dir koumsa, Nitou Industries, se kouma enn IVTB, enn antrepriz IVTB, ki gratwi. Savedir ou pena pou peye, e si ou pe gagn experyans, kan ou pe sorti, ou kapav travay partou kot ou anvi. Me se sa, nou donn loportinite a tou bann zenn. Mo remersie MBC, biensir, ki zot finn donn nou sa interview la avek boukou gratitid. E mo espere ki demin, nou pe resi trouv boukou bann zenn kot nou. Nou ena enn sit lor Facebook, Nitou Industries. Lor la, preske mo krwar tou le semenn, nou met bann advert, nou pe rod helper, kad, e ke se swa kot administrasion, accounts clerk ouswa. Zot nek ena pou apply lor la, ouswa zot kontakte nou sur le 2334314 ou nitu@hitnet.mu. Mo'nn koumanse apartir mo ti ena 17 an. Mo rantre kouma enn manev, enn apranti, 1980. Epi, mo'nn travay 3 an koumsa. E mo'nn koumans gagn lexperyans. Lerla mo'nn koumans vinn enn zouvrie, mo'nn koumans travay par momem. Travay, travay pandan 6 an. E mo'nn marye. Apre, mo'nn gagn sans, mo'nn parti, mo'nn ale. Mo'nn travay pandan 25 an laba. E la, pe al lor 6 an, mo'nn fini abitie dan mo travay, lanvironnman extrem bon, mo koumadir dan mo lakaz. E li'nn bien progrese, parski komansman, Moris mem pa ti ena MIG sa lepok la. Ti ena zis baget. Mwa, mo pa ti konn okenn plas ti ena MIG, TIG, ti ena zis samem. E de zour an zour, etan mwa, mo'nn parti, mo'nn ale, laba ti ena tou. Parski laba enn pei bien avanse. E mo'nn gagn boukou lexperyans. Epi mo'nn retourne. Etan mo'nn vinn isi, mo'nn surprise, parski isi osi, aster ena MIG. E MIG, li pli fasil pou soude. Li fer zoli lasoudir, e travay al pli vit tou. Kan ou poli li osi ar grinder, li vinn extrem prop. E ou kapav bes so anperaz, mem materyel la inpe mins, ou kapav bes li, ou kapav soude. Baget, par exanp, kan ou pe soude, li perse. Ou bizin rekas sa borax la, ou bizin resoude, ou bizin ranpli li. Me MIG la, enn bel fasilite. E aster, zordi zour, bann la soud loto tou ek sa. Baget pa pou kapav soud loto, sa tol la sitan mins. Dakor. E lanvironnman travay, kouma ete isi a Nitou, Youssouf? Lanvironnman, pou mwa, li kouma, mo koumadir dan mo lakaz. Parski ler ki mo rantre, ler ki mo ale, pena okenn presion lor mwa, parfwa nou travay overtime. E, koumadir, avan mem, mo pans, koumadir, lepok ki mo ti la, lane 80, mo ti fini, koumadir, enn plas pou mwa. Mo ena tou mo bann masinn, mo grinder, mo laparey soude, mo ena enn baz zis kot mo travay. Me li koumadir dan mo lakaz mem. Mo satisfe, bann bos tou korek. E mo ankouraz bann zenn, parski kouma mwa, mo'nn fini fer 43 an kouma enn souder. Mo pa kapav kontign sa metie la, tou sa lepok la. Mo dir ankor, prosenn 2 an ankor, 3 an oule. Mwa, mo ankouraz bann zenn, aprann, bizin lapasians. Si pena pasians, ou pa arive. E samem mo mesaz pou bann zenn. Si zot pena pasians, zot pa arive. Bizin met latet, bizin panse, konsantre, pa badine, parski Nitou, li enn gran konpagni, li pa pou ferme demin, li fini fer so non, li rekonet, li enn bon konpagni. Ce programme est une collaboration entre le ministère du Travail, du Développement des Ressources Humaines et de la Formation et la MBC.